Mga tugang, nyaon na naman kita sa programa ni Mr. Bugte. Iyong nga tabi ang problema mo, simbag ka. Ngunyan tabi mga tugang. Gusto tango na tabing bation ang Saints Kitchenette. Pag may mga okasyon tabi ka mo, sinda na tabi ang bahala sa catering asin pagkakan. Kung mga kasalon tabi, may mga dibo o ano man na okasyon tabi na kaipuan ang mga gown, dyan na tabi kita sa Bukeyo Fashion. Located at Barangay Kinali, Tabaco City. Ngayon tabi mga tugang, huni na naman tabi ang sa tuyang surat na hali tabi kay Mr. Toy. Sabi ni Mr. Toy, marinaal daw tabi Mr. Bugte. Ang problema ko tabi, bako manungod sa Bugte. Bako sa Bugte mga idol tabi ang sayang problema. Gabos tabi na linding, binalihang ka. Ngunyan tabi, ang problema ko tabi, ang panghulog. Nahiling muna iniyo. Ako pa ang papaproblemahong kan sa imong problema. Na ako nga ni tabi, may mga hulugan man. Ano naman sa nampati na tabi, panghulog sa kuya ka mama. Paresurber. Ano? Sana tabi, Mr. Bugti, matabangan mo tabi ako. Talagang gipit-gipit ako. Pakalun ko kaya duman sa sarong lindeng. Isinabing ko duman sa SM. Pakalun ko na naman duman sa saro. Isinaod ko sa LCC. Kaya tabi gabos na budget na remate. Nahiling mo na baga ini. Pasaping-shopping ka sa SM. Inobos mo ka sa udalso, linun mo. Pagkatapos mo yan, masurat ka kay Mr. Bugte. Narog kay diday kang panghulaw. Nanggigigil ako sa imo tabi, sir. Ang solusyon na tabi kay ne, magtrabaho ka. Mangutang ka duman sa iba na igwa. Ako tabi, gipit-gipit man ngunyan. Sana tabi, masabutan mo man si Mr. Bugti. Bako tabi ako mayaman. Kung bako dumulo ka dumang kikuya bo, gari dakulon ang dilin siya kaito sa sira. Pero baka nga kung malagitang kata, hamakan mo, linon mo, inubos ka sa uda. Pagkatapos, pasaping-shopping naman sa SM, pumalipot-lipot baga. Dahil tabi ako kayo ni makakataw sa imo kan sa imong kahagadan. Ang solusyon mo dyan, magtrabaho ka na tabi, magdiskarte ka na para makabayad ka tabi kan sa imong utang. Bako na isinaping mo tapos, iba man ang mabayad. Anoan? Hasta tabi, inabot na kita kang pamamaaram tabi, ano? Ini tabi na programa, good vibes lang. Bako tabi tunay. Para tabi ni sa mga namumundo. Pampaugma asin pampaulok sana. Hasta mga tugang, shoutout sa kubos ng mga followers ni Kuya Kuling Kuya Bot. Road to 700,000 kita mga tugang. Salamat na dakula.
mabalos.